Үтүө киэһээнэн Саха сирэ бүгүн улууканнаах күммүт Кыайыы күнэ. Онон барыгытын бу Кыайыы күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Саха сиринээҕи Академия успех вместе команда аатыттан уонна оттон эйэлээх халлаан куруутун баар буоллун диэн олох сэрии суох буоллун, бу буола турар балаһыанньа түргэнник бүттүн диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Уонна бүгүҥҥү тон ыалдьыттаах түһүлгэбитин саҕалыыбыт. Мин аатым Туйаара Жиркова, бэйэм Уус Алдаҥҥа олоробун, Бэйдиҥэҕэ бүгүн бу куоракка айаннаан кэллим. Уонна дьэ ыалдьыттаах түһүлгэбитин саҕалыыбыт. Чэппиэр аайы маннык киэһэ аҕыс чаастан мустабыт. Туох даҕаны мэһэйдээбэтэҕинэ уонна ыалдьыттардаах буолабыт сөп. Бүгүҥҥү ыалдьыппыт буоллаҕына оттон Дьокуускай куораттан холбонуоҕа. Мин кинини оттон лично билбэппин үчүгэйдик, презентацияларга көрөбүн, группаҕа ларга көрөбүн, чаттарга көрөбүн уонна наһаа активнай диэммин наһаа хайҕыы көрөбүн. Бу хаҥардыы академияҕа биһиги Академия успех вместе хамаандабытыгар Кэлэн баран номнуо кини аатын оттон элбэх киһи билигин билэн эрэр диэххэ да, оннук курдук кини активнай, оннук курдук кини мин көрдөхпүнэ оттон дьоҥҥо үтүөнү оҥоруон оҥоруох баҕата наһаа улахан. Онон дьэ Изабелла Петроваҕа тылы биэриэхпит. Оннуттан хаҥа холбонор дьоҥҥо эрэтэбин. Бу биһиги дьиэттэн-уоттаан саҥарабыт, хайдах баарынан кэпсэтэр дьоммут диэххэ да. Онон дьэ үгүһү элбэҕи бириэмэни ыыппакка, ыалдьыппытыгар микрофону уонна камераны тиэрдэбит. Холбоор Изабелла. Дорооболоруҥ, үтүө киэһэннэн, девятай маайынан эҕэрдэлиибин. Мин аатым Изабелла Петрова диэммин. Мин сааһым чордоон үс, үс оҕолоохпун. Дьокуускай куоракка олоробун. Сүүрбэкки сыллаахха Дьокуускайга көһөн кэлбитим. Атаак төрдүм бэйэм буона Бүлүүбүн. Бүлүү дэриэбинэтиттэн бэс сүүсчэкэ нэһилиэнньэлээх это дэриэбинэттэн сылдьабын сөп. Мин Ханнык буоллаҕына дэриэбинэттэн Изабелла? Лөкөчөөнтө сылдьабын. Лөкөчөөн. Аа, Аха. Ити трассаҕа сөп. турар. Мгм. Аха. Айыы, бу маннык туохха аһыҥа тахсабын. Короче, долгуйар аҕай эбиппит. Аны уонна бырастыы гынаарыҥ. Вот диэн. Мин буоллаҕына Миигин буолла академияҕа мин менеджерым Гульмира Гульмира Даниловна Егорова диэн Бүлүүттэн сылдьар. Кини миигин киллэрбитэ, телефоннаан эппитэ, ото били кэпсээбитэ академия баар, оннук эн астматиккын, короче астмаҕар маннык көмөлөһүө эҥин диэбит темаҕа хайаабыта, кини бэйэтэ астматик. Инни диэн буона ыҥырбыта. Ону буона февраль ыйга кини эппитин мин истибэтэҕим короче, били ээ уох били дорого ин диэбит курдук санаабытым. Аны ээ чэ били ол иннигэр буона Гринвейгэ сылдьыбытым, Мэрикэйгэ сылдьыбытым, короче ити маркетинг өттүгэр ол иһин буона ити били структуратын более-менее билэбин. Аны ээ чэ син биир оннук буолуо санаабытым, ол иһин буона Сөбүлэспэтэҕим только статуһун көтүппэккэ көрөр буолбутум, чуо-почуо. Аны били дьоннор отзывтарын таһаарар, хайыыр игин ону көрөбүн, хайыыбын. Онтон буолна туохха март ыйга буолна хайаабытым. Мин манна кэлбитим диэн, короче, бу 23 сыллаахха астмам Ковидым кэнниттэн олох просто өрө турбута, кыайан таһырдьа аллергия на холод буолбута, короче, таһырдьа тыыммата тыаһаабат да буолбутум. Түүннэри-күнүстэри 24 на 7 диэбит курдук били сөтөллөбүн, тыыным хааттарар, ингалятордаах сылдьыбытым, небулайзер анаабыттара, короче, били эмтээх маннык туох масканан тыынар этим. Ол онтугайым даҕаны сөтөлбөр көмөлөспөтөҕө, короче. Ону түүн утуйа сытаараммын тыыным хааттара дүлэн хааларым буолуо диэн куттанар буолбутум короче бүтэһигэр. Ол иһин буолла били ол ити менеджерим статуһун көрөр буолбутум, короче онно астматиктарга дьахайан көмөлөспүт игин диэн көрбүтүм, ол иһин буолла март ыйга били боруобалыырга санаммытым. Онтон туох заказтаммытым клеточное питание. Ону иһэн саҕалаабытым кэнниттэн уже били бил почти сразу билбитим. Ковид кэннэ буолан мин сытым баран хаалбыта, обонянием, это в 22-м году. Ол онтукайым буолан через 3 дня кэлбитэ, обонянием ынырык били соһуйбутум, короче. Били сыты билэр буолбуппуттан. Онтон буолна постепенно били сөтөлүм кыччаан, аҕыйаан, нормально тыынар били дьоҥҥо сылдьар им буолбутум короче били общество а так буолна били эрдэ сөтөлбүттэн сылтаан били туох эрэ сөтөлүн да сөтөлүн буоллаххына били астматик диэбэттэр бастаан сразу били тугу саныыллар диэти ковиды игин оннук маннык били куһаҕан ыарыылары. Ол онтон буона туохха 17 марта буона туохха пульмонологка били записьтаммытым короче это до этого полтора ый курдук уочараттааммын записьтанаммын көрдөрүммүтүм. Ону буоллаҕына ол били короче ынырык элбэх маннык список бөҕөтүн суруйан биэрбитэ. Онно онон көрдөхпүнэ Бася тугу да иһиэ суохтааҕый билигин диэбит курдук били все для меня противопоказано астматик киһиэхэ. Онтон буолна ээ чэ ол кииннэр диеталара диэн клеточнай им уже көмөлөһөн киирэн барбыта уже били үчүгэй эбит диэммин короче билбитим бэйэм. Онтон ити туохтарга ити академияны буолна почти сразу били киирэммин көрөр буолбутум. Ити туохха бу структураҕа киириэхпиттэн. Уонна ол онно киирэн ити ким Андрей Артурович ити топ-лидердар игин туохтарын почти күн аайы киирэммин көрөбүн академияны. Тугу этэй Ютубка били повтордарын эмиэ көрөбүн, обратная связь ыытабын. Арба уонна туохха кытта сылдьабын туохха марафоҥҥа Таксифалинкалар диэн группаҕа. Биһиги командирбыт уонна Христина Корякина. Наһаа үчүгэй командирдаахпыт, барытыгар буона били үөрэтэр, сарсыардааҥҥыбыт буона благодарностан хаҕаланар, махтанабыт. Ити ким Шаура да киэнэ, бу сахалар да киэннэрэ ити Шаура уонна уокка сүгүрүйэр, айылҕаҕа сүгүрүйэр, ууга сүгүрүйэр иин диэбит курдук ону били сахалар маннык туохпутугар майгынныыр короче кини туга ити смысла дии. Ону буона ол биһиги туохпут ити марафоҥҥа буона кыттарбытыгар махтанабыт, онтон сэрээккэлиибит, ол кэнниттэн буона клеточное питаниебытын аһыыбыт, короче күммүт оннук хаҕылынар, үчүгэй баҕайы били групповой сэрээккэлиир, туох буолан били туох ынырык мотивационнай, ол иһин буона ити аукка суох дьону, марафоҥҥа кыттыбат дьону ыҥырыахпын баҕарабын. Ити туох марафоҥҥа киирэҥҥит кыттыҥ, марафоҥҥа киирэҥҥит туох били марафон киһи сайдарыгар ынырык көмөлөөх ээ. Эһиэхэ онно буолна били боппуруоскутугар барытыгар эппиэттииллэр, ол Били үөһээ турар менеджергэ эппиэттээбэт буоллаҕына, онтон үөһээҥҥилэр син биир эн боппуруоскар эппиэттииллэр, ол ким даҕаны эйигин эн атын киһи киһитэҕин игин диэбит курдук ол, ол оннук туох суох һэп, ол иһин буона бу Академия успех били туох бэйэ-бэйэни туохха поддержкалыырга иҥин туох наһаа үчүгэй. Һэп, особенности ити марафон игин, онон буона марафоҥҥа киирэҥҥит кыттыҥ диэммин ыҥырабын. Һэп, мин буоллаҕына уонна буоллаҕына тугу этэбиний? Аха. Көрө, ким Изабелла көрөрө. Эн сразу киирбиккин дии бу академияҕа холобура сорох дьоннор продуктаҕа кэлэллэр. Аха. Оттон мин Доруобуйаҕа кэлэллэр уонна буоллаҕына академияҕа киир диэтэххэ киирбэттэр. Эмиэ ол туохпут баайдай продуктабын сии-сии сылдьыаҕым иһин диэн. Эн буллаҕына уратын диэн, дьоннортон уратын диэн сразу академияҕа киирбиккин, сразу презентациялары истэр буолбуккун, трениннэри истэр буолбуккун, дьэ тоҕо сразу киирбиккиний? Миэхэ ити түгэн наһаа интэриэһинэй буолла. Мин буоллаҕына туох били смыслын билэрибин. Короче, бу академия диэн туох көмөлөһөр ото продукция үчүгэйин билбитим сөп уонна били бизнес өттүтүгэр буоллаҕына бу били туохха кэпсииллэр бу менеджербыттан ыйыта сатаабытым, короче, үөһээ турааччыбыттан, онтон үөһээ тахсыбытым, тахсыбытым, короче, Ону буона били сорох боппуруостарбар буона эппиэт ылбатаҕым. Ол иһин буона короче киирэммин академияны хаһар буолбутум. Били бокуой буоллум даҕаны академияҕа киириэхпиттэн уонна туох этэй телевизор диэни вообще көрбөт буоллум реально. Онно били маннык баарынан баар маннык турар һэп онно киин да наадыйбатым онно мин буоллаҕына били Туохпун ол академиябын истэбин били түүннэри күнүстэри диэбит курдук. Онон бу телевизор миэхэ наадата суох. А так ити академияҕа буоллаҕына үчүгэй баатык били барытын маннык по полочкам сааһылаан биэрэбин. Ити аан бастаан истэргэ эрэ били барыта тэҥ курдук, ол гынан баран ити сырыы аайы иһин биир били саҥаттан хаҥа маннык информация кэлэр. Ону буона маны кэпсииллэрэ буона били ким биир атыннык ылынаҕын. Хотя бы онно аһаа били тугу кэпсии клеточное питаниены кэпсииллэр, батончиктары, фитоаптеканы кэпсииллэр, эти заводу кэпсииллэр игин дьидьигинэн. Били биир только того маннык кэпсииллэрэ, маннык ылынааһын буона сырыы аайы хас биирдии ити тренинг буона вообще били бээтиттэн тус-туһунан сымысыллар. Уонна били киһи өйдөтүм өйдүүр гына кииннэр үчүгэй баатык били барытын быһааран биэрэллэр. Онтон ол онно били боппуруос үөскээтэҕинэ, ол ону били бэйэҥ личный менеджергэр тахсаҥҥын ол киниттэн холобура ыйыталаһаҕын уонна эппиэт ылаҕын. Наһаа үчүгэй Гульмира дии менеджерин? Аха, Гульмира Данилова, Егорова. Даниловна Егорова. Ити Гульмира фамилиятын наһаа маладьыастыкыммыт. Разо холобура бу партнеругар Академия баар диэн кэпсээн, көрдөрөн, Академияҕа интерес таптаҕа дии. Оттон киир да киир иин диэбэтэҕэ буолуо диэбитэ дуу. Бэйэн интэриэһиргээн киирбиккин. Оттон кини буону кэпсээбитэ, короче, ити Бастаан киирэрбэр ити клеточнай питаниены кэпсээбитэ, били бэйэм маннык иһэ сылдьабын, туһана сылдьабын диэбитэ уонна академияны кэпсээбитэ. Ол онно били академияҕа маннык барытын үчүгэй баатык үөрэтэллэр, хайыыллар игин диэн. Уонна ити били марафон саҕаланарын арба мин туохтан билбитим бастаан академияттан. Ол академияҕа билэн бараммын дьэ менеджердарбыкка хаһан киирэн барбытым. Короче, мин марафоҥҥа булгуччу кыттыахтаахпын. Онон буолан короче миигин ханна эрэ киллэриҥ марафоҥҥа. Инди Миигин диэммин олох баһаалыста ылын марафоҥҥа индиэбититтэр. Аха, да, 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 оннук курдук киирбитим. Наһаа үчүгэй дьэ. Ону дьэ бу марафоҥҥа киирэн бараҥҥын кырдьык иһи капитаҥҥын наһаа үчүгэй Кристина Ивановна олох просто айымньылаахтык, наһаа кыһаллан хас биирдии били эппитин курдук дии бэйэн мин хамаандам киһитэ буолбатаххын, мин структурабар суоххун иһин диэн туора көрбөккө олох туох да маннык ийэлии иһирэхтик диэбит курдук дии уонна наһаа айымньылаахтык барыгытын интэриэскитин тардан олох биир сомоҕо буолла наһаа үчүгдүк үүнэ-сайда сылдьаҕыт ону буллаҕына дьэ бу марафоҥҥа Кристина Ивановна марафон командатыгар киирэн бараҥҥын хаһан да гымматаххын тугу гыннын дьэ холобура урут хаһан да гымматаххын бу марафоҥҥа кэлэн баран тугу гыннын что-то для себя новое диэбит курдук. Марафоҥҥа кэлэн бараммын итинник туох сарсыарда аайы молитва аахпар этим испэр даҕаны таспар даҕаны аны уонна в жизнь иһэрээккэлээбэтэҕим мин буонна туох били бэйэм диагнозтаах төрөөбүтүм ол иһин буонна освобождениелаахпын от физкультура физкультура диэҥҥэ барса сылдьыбатаҕым Аны ити хэрээккэ диэни ити марафоҥҥа сылдьаммын билбитим. Наһаа үчүгэй. Онно холобура зарядка хаһан да оҥорботоххун оҥордун, молитва аахпатаххын аахтын уонна онтугуйун чахчы үлэлиир эбит дуу, үлэлээбэт эбит дуу уонна үлэлээбит буоллаҕына тугунан биллин холобура кистэл суох буоллаҕына. Туох ити благодарность диэн буоллаҕына мин били туох бэйэм туох нумерологка үөрэммитим һэп ол онно эмиэ били махтал диэн баар только это маннык бумажном варианте маннык суруйар этибит холобура бу күҥҥэ махтанабын диэн курдук миигин тулалыыр дьоҥҥо махтанабын диэн оннук же курдук гынан баран били тыл гынан итэҕин марафоҥҥа махтанаҕын короче бу күҥҥэ ити продукцияларга билин А так уонна сэрээккэ буоллаҕына хайыыр э туох били объемнарын кыччыырыгар көмөлөһөр маннык сэниэ биэрэр маннык талияны ыланаҕын игин диэбит курдук ити мин клеточное питаниены иһэммин буоллаҕына үс аҥаар киилэни бырахтым. Хас кэм иһигэр? Ити буоллаҕына туох март ыйга испитим диһэр уонна где-то с апреля почувствовала уже тугум баран эрэрин. Это били туох били март саҥатыгар истэҕим дьону март конеһыгар уже билбитим. Били маны веселанабын, ол онно уже били нэдиэ бастакы нэдиэлэбэр биир киилэни бырахпытым, иккис нэдиэлэбэр икки киилэни бырахпытым. Онтон буона били үс киилэ, онтон үс аҥаар уонна онтукайым маннык сылдьар, һэ билигин уларыйбат, үөһээ да барбат, аллараа да түспэт. Ону биир туохха сылдьар уонна били зрительно буона маннык объемум кыччаабыт. Короче, Үс оҕолоох ийэм буолан били ис бөҕөтө эйин диэх, хаһайын бөҕөтө диэбит курдук. Онтукайым буона билигин ити сэрээккэ көмөтүнэн диэн лаппа кыччаатым. Объем Төһө ыарахан сэрээккин эйиэхэ? Туох тибри үчүгэй баҕайы маннык главный буона били сөптөөхтүк тыыныахха наада. Уонна кинилэр бу маннык иһэрэ-кэлэрэ ынырык боростуой куру били туох да ыарахана суох. Били полуприседание, полуотжим маннык до кон до упора буотах били маннык туох этэй полуприседание оҥороҕун ити полуотжимание уонна били маннык пресс хачайдыыгын Сытааран маннык пресс хачайдаабаккын именно тураараҥҥын били тыынаҥҥын ол көмөтүнэн маннык движение хамсатаҥҥын маннык пресс хачайдыы үчүгэй баҕайы ити пресс хачайдааһын олох просто сөбүлээтим бэйэм уонна көмөлөһөр ото отжиманиены уонна сиргэ тиийэрикпин короче куттанабын Пока арыый үөһэ оҥоробун, а так урут вообще оҥорботох киһиэхэ диэтэххэ үчүгэй оҥоробун. Хас отжиманиены оҥорболун? Это биһи отжиманиебыт ити Изабелла бүтүн курдук до упора буолбатах, оннук айылаах маннык. Или маннык кыратык пружина курдук гынабыт. Аха. Хаһан оҥороҕун? Билбэтим ээ, сүүрбэттэн тахсан оҥоробун. Маладьыас. Аспаппын маны били сэниэм тиийэринэн оҥоробун. Гынан баран били бэйэбин напрягайдаабаппын. Били маннык вдох, выдох, вдох, выдох. Үчүгэй баҕайы. Үчүгэй баҕайы. Наһаа үчүгэй. Аха. Изабелла наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ. Олох били академия суолтатын хайдах ылыммытын, марафон хайдах курдук наадалааҕын, оттон дьоҥҥо тиэрдэ сатаатыбыт дии. Уонна Николай Турушев куоракка кэлэ сылдьыбытыгар, бу биһиги командабыт лидера, топ-лидер кэлэ сылдьыбытыгар сылдьыбытын бытта туохха улахан тэрээһиҥҥэ. Онно туох дии санаатыҥ холобура? Аһа, үс күннээх тэрээһин оҥорбуппут. Ол тэрээһиҥҥэ үһүөннэригэр сылдьыбыта уонна онно сылдьаҥҥын туох дии санаатыҥ? Дьэ санааҕын истиэххэ тутан ылабын. Туох бастакы күн диэн олох били ыннаргы үчүгэйдик буолбута короче били барыта на ура барыта били все на позитиве маннык туох этэй били барыта үчүгэй баҕайы маннык мотивационнай энергия бөҕөтө маннык били Итинник туохтар буолаллара ынырык үчүгэй итинниккэ сылдьар били киһи бэйэтин буона маннык мотивируйдуур, короче энергия хомунаҕын итинник сылдьаҥҥын уонна били Салгыы үлэлииргэр, короче, били эйиэхэ тохчуок буолар. Били бастакы күммүт буоллаҕына чисто били продукция туһунан итиннэ. Ким этэ Турша наһаа сиирдик сиирди. Аһылыгын мин тидиккин баҕарабын короче тикини кини били кинини көрөн олорон аһаа Ой, ылан сиэбит киһи диэбит курдук билэбин үчүгэй баҕайы кини хайыыр дьиҥник э подача диэбит курдук. Онтон иккис күн буолна чисто буолна били бизнес э өттүн эмиэ хайаабыта ол эмиэ үчүгэй баатыга ааспыта, үчүгэй бааты буолбута, олох били барыта на позитиве. Онтон үһүс күммүт буоллаҕына чисто били э лидердар киэннэрэ били нацеленные на это на бизнес туох гостиница буолбута. Онно тиийэммин истибитим. Аха үчүгэй дии. Изабелла хойутаан холбоммуттарга билиһиннэриэххэ Изабелла Петрова бу Дьокуускай куораттан хаҥар олорор уонна бэйэтиттэн астма проблемалаах буолан бу биһиэхэ академияҕа кэлэн холбоммут уонна номнуо үчүгэй результаттардаах кэпсээн кэпсии олорор, үөрэ-көтө үллэстэ олорор. Уонна Онно туох этэрдээххиний, холобур, эн хаҥардыы холбонноҕун дии биһиэхэ олох Аха. хаҥа сибиэһэй киһи буоллаҕын дии уонна партнердардааххын дуу, уонна партнердаргар игин туох эмит результат кэлэн эрэр дуу? Оттон хаҥа буоллаҕын дии олох туох туох да Ото буолуон сөп, наһаа баар да туох буолуон сөп. аха то партнердардаахпын ото бу нэдиэлэҕэ серебро буолуохтааҕым ити короче кып-кыраннан тиийбэтим а так бу нэдиэлэҕэ точно серебро буолабын. Ээ, маладьыас. Аха, наһаа үчүгэй дии. Номнуо. Аха. Аха. Вот. Оннук. Бу А так аха. мин тугум буона били чисто астма эрэ буотах били эдэр киһи ыалдьыбат диэн сымыйа. Мин миэхэ ыарыы диэн хара баһаам диэххэ Ээ, Мгм. Ону буона били просто хайабаппын. Не оглашаю били. Туох диэххэ сөбүй? Болҕомтобун онно уурбаппын да диэбит курдук да. Суох. Аха. Мин ыарыыбар болҕомто уурбаппын короче. Ити ыарыыга болҕомто уурар ой я такая бедная, больная, оннук маннык диэн ити вообще сыыһа дии саныыбын. Били сорох дьоннор хайыылар дии ол инбэлииппин, оннук маннык диэн туттарынан били киэн туттар курдук хайыылар дии. Ону буона этиэхпин баҕарабын, короче, ити ыарыыга вниманиеҕытын уурбакка били Маннык туох өттүн тардыһыахха наада, позитив өттүн, үчүгэй өттүн. Короче, били куһаҕан эрэ буолбакка дии. Холобура буона мин туох били бэйэм диагнозпынан буона ити таһырдьа миэхэ соҕотоҕун сылдьааһын диэн олох большая проблема. Көрбөппүн, хараҕым ээ били атаҕым аллараатын көрбөппүн. Лестницаны көрбөппүн диэбит. Ага. Ону буона били Короче, я с этим диагнозом всю жизнь живу. Блин, другой жизни я не знаю диэн курдук э. Аны буона били дьоннор оннук маннык иин диэн били аһыналлар иин диэбит курдуктар билэр дьоннор. Мин ону сөбүлээбэппин лично. Аха. Ол онно эбии буоллаҕына ити ол онно плюс короче ити бронхам астма буоллаҕа дии. Ол онтукайым дьэ олох били короче ону маны хайааммын бу академияҕа кэллэҕим дьэ ол чисто астмаланаммын короче кэллим. Уонна ити кедровитин игин оттон туохпар көмөлөһөрүн диэн туохтаахпын. Эрэнэбин короче харахпар. Аны уонна били туох барыта киһи бэйэтин санаатыттан, ол именно одареннай эрэ дьоннор онно-манна сылдьаллар, онно-манна кытталлар диэн буолбатах. Ким баҕар кыттыан сөп, ким баҕар били киһи бэйэтин санаатыттан тутулуктаах ээ. Ону били саҥа киирэр дьоннор иҥин диэбит тема ол миэхэ менеджерым булгуччу көмөлөһүөхтээх иҥин диэн били Никто никому ничего не должен в этой жизни. Холобура, биһигин төрөппүттэрбит төрөөбүттэрэ, аһа, махтанабыт онно, ол эн хайдах да төрөөбөт да, биһиэхэ олох биэрдэхтэрэ дии. Онтон буона биһиэхэ оҕолордоохпут, бэйэбит оҕолорбут, ол оҕолорбут буона Они нам ничего не должны, ха биһиги төрөөтүбүт гынан баран у них своя жизнь. Онно биһиги били орооһор, короче, бырахпыт суох буоллаҕа дьиҥинэ. Кинилэр туора дьоннор хотя оҕолорбут. Ону бары кинилэр бары биһиэхэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Гынан баран мин буоллаҕына ити ыарыы буоламмын оҕолорбор омуга буолуом диэммин наһаа куттанабын короче. Бэйэм. Ол иһин буоллаҕына короче быыс хайа бырааһым буола эмтии сатаабыта уонна хайаабатаҕа били эйиэхэ хайдах да көмөлөһөр кыаҕым суох диэн били почти она от меня отказалась били небулайзерга тыын маны ингаляторы уонна атын тугунан даҕаны көмөлөһөр кыахтара суох. Ити уонна тугум этэй ити хараҕым даҕаны мин хараҕым эмтэммэт короче туох да көмөлөспөт операбельнай им буотах. Мне потом то ты врачи от меня отказались короче. Ол иһин буолан мин ыар барбаахчы зацикливайся гыммаппын били. Үчүгэй өттүн көрөбүн. Маны Дьокуускайга көһөн кэлэммин Чордунка хаспарын күлүү барбыт. Онон буолла туох диэн Надо жить сейчас. Ол говорит, я жила вчера им вот, а я буду жить завтра им вот. Нужно жить сегодня диэн этэбин. Ол били сааһымыраатта кырыйдым, оннук маннык. Ити буола барыта били туох отмазка. Инни дии саныыбын, короче. Оттон мин буонна били хайыыбын, били дьиэ олоробун, короче, үлэҕэ ылбаттар из-за моего диагноза ким даҕаны хайыан баҕарбат, ответственность ылыан баҕарбат сир. Ол иһин буонна мин дьиэҕэ олороороммун иистэнэбин, рукоделничайдыыбын, иин диэбит курдук. Инньэ гынан ити туохха кэлбитим нумерологияҕа уонна ити нумерология кэлэммин маны камераҕа саҥарарга ол онно үөрэммитим. Онно уонна олох заставляйдыыр этэ. Обязаловка маны видео саныытар отзыв дьэ эрэй диэн онно этэ. Ол иһин буона били били сорох дьоннор саныыллар аһа ылла даҕаны сразу маннык видео устан киирэн барар маны кэпсиир Кругляшовка тахсар индив ити буона били если толкуйдаан көрдөххө ынырык ыарахан ити чэпчэки буолтаах мин итиннэ буоллаҕына ол сүүрбэт киһи оттон үөрэнэммин дьэ билигин созрела о нумеролог үөрэнэммин буоллаҕына бу туох кэлбирэйбин били ким биир биһиги олохпутугар туох эмит буолар буолна биһигини туохха эрэ маннык толкайдыыр буоллаҕа дии маннык туох стимул буолар бу холобура Ол мин нумерологка үөрэнэммин, короче, академияҕа маннык выступайдыырга мин маннык үөрэнним, короче, маннык видеочатка киирэргэ тахарга мин диэн курдук. Ити билигин буона туохха хайыахпын баҕарабын Инстаграмҥа прямой эфиргэ эн тахсарга ол оннук үөрэниэхпин баҕарабын. Үчүгэй. Хатыаҕа. Молодец, Изабелла. Просто энергия бөҕөтүн биэрдин олох. Изабелла, ты крутая, молодчинка! Да, да, да. Ага. Просто бэйэн маннык коучинг курдук оҥордун дии. Биһиэхэ тренинг курдук оҥордун. Манна холобура доруобуйа эрэ туһунан истэ кэлбит кэлбит буолуохтарын сөп. Ону уопсай суолтата наһаа үчүгэй тренинг буолан таҕыста. Наһаа махтанабын уонна маладьыас баай эбиккин. Өссө биирдэ этэбин, бу мин холобура бу Изабелланы кытта маннык чугастык билсибэппин, ыраахтан ол презентацияларга иһин көрөбүн эрэ буоллаҕа дии. Уонна наһаа активнай киһи диэммин бэлиэтии көрбүтүм. Онно чахчы олоххо бэйэтэ итинник аһаҕас, таптал, махтал туһугар энергиятыгар сылдьар буолан, киниэхэ билигин барыта аан барыта тэлэллэн, аартыктар арыллан иһэллэр дии. Оннук аһа, да, да. Действие хардыыр оҥоруоххун наада. Оннуктан наһаа үчүгэй командаҕа түбэһэн, олох таҥара бэлэҕин курдук ити ким Кристина Ивановна салайар марафонугар киирбиттэ, ити наһаа улахан олох тугу биэрдэҕэ толчок. Барыта кырдьык хардыынан, этабынан баран иһэр. Нумерологка кэлэҥҥин камераҕа саҥара үөрэммитиҥ. Ол бу манна эмиэ Аха. бэлэмнэнии этабын курдук барыта бардар баран бардар баран истэҕэ дии. Ону дорогу осилит идущий диэн буолар булаа дии. Аха. Били аан бастаан Халена гостиницаҕа тиийбитим батта. Бастакы күммэр. Аны бана Христина Ивановна бана тахсаҥҥын саҥар диэбитэ. Ону били ол онно тиийэммин мин Христина Ивановна кытта хаҥы билистэҕим дии. Ол иннигэр просто маны видео вызовынан эрэ кэпсэтэр буоллаҕым дии. Аха, бачча билбэппин буолла. Тиийдим били, туох этэй ол били бэйэм тохпунан маннык дьону үксүн бону куолаһынан билэбин иһэр, чем маннык көрөр. Ону баны били билбэт дьоннорбун хайыылар улахамсыйаҥҥын көрбөккө аастыҥ ин диэбит темаҕа. Ол иһин маннык элбэх скоплениеҕа дорообо диэтэхтэринэ били маны прямой баран испит барабын сеп Били куолаһынан билбэтэх буоллахпына, короче, хайыһа да көрбөппүн диэбит курдук. Онно тиийэн били тохтой эттиэтэҕэ диэки Лена гостиница тыл маннык тахсаҥҥа выступайдаа диэбитэ. Бэйэҥ отзывтаргын кэпсээн диэбитэ. Хайдах эрэ эчэбин аат тутах тыаларым да диэх курдук санаабытым һэ. Короче, били бэйэбин бэрбиксилии тахсыбытым. Таҥарар эбит. Баси бит да чыннарын олорор буоллахтара. Урут уонна билэр биэс киһи иннигэр маннык тураараммын икки тылы хаҥарар этим, не больше. Ол билбэт ол билбэт дьонум иннигэр тахсан выступайдааһын диэн для меня вообще били түөһүм барыта маны уордьаммэдэ маны Түп-күлүмүрдүк турбутум диэбит курдук турбутум, короче. Оказывается, я могу так говорить эбит диэн. Хэп? Онтон бу Турушев кэлбитэ, онно били завтра толору буоллаабыт да. 300 киһи. Ол онно аха, онно буна Ленаҕа выступайдаабатаҕым эбитэ буолла Турушевка тормозтан халыым Хааллыам буолуо. Били куттанаммын именно били ити барыта туох били биһиги бэйэбит испитигэр баар ити куттал диэбит курдук. Эн итини хатаабаппын. Киһи баҕардаҕына барытын сатыыр. Бу дойдуга. Били глаза боятся, руки делают диэн баран мин ылан иистэнэбин диэбит курдук примерно. Наһаа молодец. Онон буолан даа маннык ити саҥа тостарга хайыыбын били бээҕитин хайаамаҥ били мин ону хатаабаппын мин ону кыайбаппын диэн били бээҕитин хайаамаҥ мин маны хатыахтаахпын диэтэххитинэ ким баҕар тугу баҕар хатыан диэн Если только захотеть, можно в космос полететь, диэн была дии. Да, да, да. Оннук аһа. Именно били барыта бэйэбитигэр баар, ону бэйэбит баҕарыахпытын наада. Очо барда хатаныы. Бэйэм курдук позитивчик киһибит, олох вообще молоток. Розалия Самсонова Ньурбаттан эҕэрдэтин ээ оттон тоҕон ыытар отзыв махтал Розалия уонна таарыччы түгэнинэн туһанан Розалияны рамгаҕынан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ эмиэ олох итинник олох иннин диэки баран иһэр дьоннор ситиһэллэр буоллаҕа дии наһаа үчүгэй Я хатаабаппын золото, билбэппин көрбөппүн золотая женщина. ой Молодец. золотая Розалия молодец ага наһаа үчүгэй Просто, били, туох чаккаһабый? Просто баран иһиэххэ наада дии. Биһиэхэ бу академиябыт наһаа үчүгэй кыаҕа биэрэр. Төһөлөөх манна доруобуйа да баар, манна үчүгэй отношение да баар, үчүгэй окружение да баар, манна үп-харчы да баар, манна духовнай хайдыы да баар. Киһиэхэ Олоххо наадалаах, дьоллоох олоххо наадалаах биһи академиябытыгар барыта, барыта баар. Эн баһаалыстаны ылаҥҥын туһан эрэ диэбит курдук. Дьэ ол ыларын ылбатын, туһанарын туһамматын, ити Изабелла эппитин курдук, бэйэн санааҕыттан, бэйэн мэйииттэн тутулуктаах. Дии. Андрей Артурович ровно диир. Как мыслишь, как мыслишь, так и действуешь. Кыратык толкуйдуур буоллаххына, кыратык хамсанаҕын. Улаханнык толкуйдуур буоллаххына, улаханнык хамсанаҕын. Улаханнык баран иһэҕин. Как мыслишь, так и действуешь. Как действуешь, так и живешь. Оннук. Онон наһаа үчүгэй көрсүһүү буолла. Изабеллаҕа олох махтанабын. Эппиэтинэстээх киһи быһыытынан олох эрдэттэн бэйэтэ мин кыттыам этэ диэн хаартыскатын ыыта охсон, хайыы охсон. Итинник буолуохха наада уопсайынан. Наһаа кэтэмэҕэйдээн, бириэмэҕитин баһаалыста бараамаҥ, хаарыан бириэмэ ресурс бүтүннүү олох хаалан хаалар, түргэнник-түргэнник баран иһин, баран иһин, баран иһин. Биһиги суол, суол барыта аһаҕас, аартык барыта аһаҕас, барытын биһиги көрдөрдүбүт, дакаастаатыбыт алта сыл тухары үлэлээн кэллибит академияҕа. Баһаалыста олох туох эрэ маннык саарбахтыыр санааҕыттан олох киэр илгэн кэбиһэн. Ити бит кып-кыра били саарбахтыыр санааҕыт дьэбин курдук олох аала сылдьар. Дьэбин сиирин курдук эһиги итэҕэлгитин, эһиги эрэлгитин, тугу эрэ гыныахтааххытын барытын сии сылдьар. Ол иһин Ол кыра туора маннык саарбахтааһын суох буоларын курдук гына бу маннык дьону эһиэхэ көрдөрө сатыыбыт. Онон Изабелла курдук элбэҕи дьоҥҥо биэрин, наһаа бу эһиэхэ үтүөнү баҕаран таҕыста диэбит курдук. Туоҕа ис хоһооно оннук, дириҥ суолта оннук. Бу мин маннык киһи сатыыбын, хатаатым, кыайабын, оҥоруом, оҥордум диэн эһиэхэ холобур буолаары бэйэтин комплексын барытын кыайан туран, хайаан туран бу эһиги иннигитигэр кэпсээтэ-кэпсээтэ көһүннэ уоннаттан Изабеллаҕа бу бары хамаанда аатыттан олох хайаатар даҕаны ситиһиилээх ото уже ситиһиилээххинэн уонна ситиһиин үрдээтэр үрдээн үрдээтэр үрдээн элбээтэр элбээн үөһээттэн чыпчаалга олох тахса турдун диэн баҕа санаабын тиэртэҕим буоллун кыайыы күнэ бүгүн ровно кыайыы күнүнэн олох Кыайыыны, ситиһиини, хотууну баҕарабын. Маладьыас, дьиэ кэргэҥҥэр олох дьолу-соргуну. Ага. Махтал. Изабелла молодец, молодец, ты наша звездочка. Молодец, Изабелла. Ага. Киирэн истибиттэргэ эмиэ махтал. Наче, энергообмен буолла Молодец. Так держать диибин. Ага. Гульбаграм Егорова, баһаалыста, Эйин кытта эмиэ билсиэхпин баҕарабын. Аһа, маннык Изабелла ылсар буоллар. молодец, молодец. Инин хоту баран ис, молодец, Оннук. Изабелла. Аха. Изабелла махтал, махтал. Махтал. Наһаа үчүгэй. Гульмира Бука бары маннык камераҕа академия хаҥара үөрэниэхпитин наада. Прямо олох не наслушаешься диэбит курдук. Чахчы наһаа үчүгэйдик даҕаны сааһылаан саҥараргыт наһаа олох. Махтал да. Сааһылаан саҥара үөрэнэр диэҥҥэ үөрэниэххэ наада. Аха. Сааһылаан саҥарарга Пока элбэхтэ кыаллыбат да саҥардахха буоллар кыаллыаҕа. Оннук Кыаллар аха. элбэхтэ саҥардахха, главное ис сүрэххититтэн тапталтан саҥарыаххытын наада. Оччоҕуна барыта сааһыланар. Эһиги тапталгытын дьиҥнээхтик дьиҥ ис тапталгытын дьон син биир чувствуйдуур. Эн баҕар сааһылаан да саҥар, сааһылаабакка да саҥар, саамай-саамай бу ис сүрэххиттэн дьоҥҥо көмөлөстөрбүн, үтүөнү оҥордорбун диэн эттэххитинэ, тыыннаххытына дьон ону өйдүүр. Ментальном уровне киһи барытын энергияны барытын ыла олорор. Оннук онон хаамай-хаамай бу сүрэххит тапталынан, дьону таптаан, барытын тапталынан бу информацияны тиэрдэ сылдьыын уонна бука бары, бука бары ситиһиилээх, чөл олохтоох, бигэ туруктаах, уйгулаах-быйаҥнаах олохтоох буолуоххайын уонна оттон академиябытын кытта олох Академия Академия хараабылыгар олорсоммут олох космоска көтө турабыт, куйаарга көтө турабыт диэн да. Оннук аха. Элбэх дьону көмөлөһүөххэ наада. Мгм. Э, уонна түгэнинэн туһанаммын оттон биллэрии курдук этэн кэбиһиим. Бу четверг аайы маннык көрсөбүт, көрсө сатыыбыт, туох да мэһэй таһай суох буоллаҕына. Уонна субуота аайы Дьокуускай куоракка презентациялар буолаллар, онно биһи дьоҥҥутун эмиэ ыҥырыаххытын сөп. Холобура да, биһиги уонна кэнники туох практиканы киллэрэн эрэбит, холобура көннөрү презентация эрэ буолбакка, икки чаас презентация, онтон үһүс чааһыгар бу именно вопрос-ответы уонна олох практическай заданиелардаах оннук көрсүһүүлэри оҥорон эрэбит уонна бу субуотаҕа разбор кабинета бу маҕаһыыммыт интернет маҕаһыыммыт иһигэр туох баарый маны баттаатахпына тугуй иннет баттаатахпына хайдаҕый ол посылкам нүөмэрин хайдах көрөмнүй иҥин дьиэбит курдук инник практическай туохтаах үөрэхтээх көрсүһүү буолуоҕа. Онон дьоҥҥутун онно ыҥыртаан уонна бөөлүүҥҥү тренингэ оттон бары иһиттигит ини академияны олох күүскэ үлэлээн диэн буолла. Күн аайы биэһин киһиэхэ сурукта хоруйун диэн буолла. Биэһин киһини күн аайы ыҥырын диэн буолла. Хатыыргытынан хатаабаккытынан хоруйан, эрийэн, кэпсэтэн онуттан. Бүгүн мин наһаа үчүгдүк ол хорудаҕа толордум. Дьиҥинэн наһаа үчүгдүк табыллар эбит, били болҕомтору ууруохха наада диэбит курдук ааһан. Чаас иһигэр биэн киһиэхэ сообщение ыытан кэбистим личкаларыгар. Биһи буоллаах хайыбытый группаҕа анонс барда, бүттэ диэбит курдук дии, оннук үлэлээн кэллэхпит. Ону билигин буоллаҕына эһиги хайаан партнердар биэһэн киһиэхэ олох личкаларыгар ыыталаан. Бу Изабелла Петрова көрсүһүүтүгэр киир диэммин биэһин киһиэхэ ыыттым бүгүн. Субуотаҕа презентация кэл диэммин биэһин киһиэхэ ыыттым бүгүн дискаларыгар. Уонна үрдээҕин астынным. Наставник заданиетын толороммун. Биһиги наставникпыт заданиетын толордохпутуна олох ситиһии бэйэтэ кэллэр кэлэн иһиэҕэ. Бэйэҕит даҕаны соһуйуоххут. Сөп уонна буоллаҕына олох этэн баран бүтүбээри гынна. Ютубка материал таҕыста, мин интервьюм таҕыста, ону эмиэ көрүн диэммин ыҥырабын, оннуттан бу группаҕа быраабыла быһыытынан оттон личнэй ссылка ыытыллыбат гынан бараммын, онтон ыытыаҕым сөп, ыытыаҕым, хэрэтэм хэрэтэбин, ыытыаҕым. Эһиги бу Холобура, дьоҥҥо бу академия диэн тугуй, хайдаҕый? Ото академия туһунан кэпсээбэтэҕим гынан баран, мин нөҥүө хайдах маннык били проводник курдук, мин нөҥүө дьону, холобура, дьон академияны өйдүүллэригэр эмиэ биир материал, инструмент буолуоҕа. Онон буоллаҕына эһиэхэ көмө быһыытынан бу материалы манна ыытыаҕым. Таарыччы билсиэх, билбэт дьонно билсиэххитин, көрсүөххүтүн дөһөп буоллаҕа дии. Вот, чэ, махтал таптал, академияҕа көрсөбүт. Махтал.